On va se faire passer un savon, mec. Arcade, vs arcade. Ok, je vais aller chercher le arcade. Je les deux petites boîtes. Il y a Franck aussi. Ok. Les gars, dans cette vidéo, je propose quelque chose. Si vous vous abonnez, les gars, je m'abonne à une chaîne YouTube que vous voulez. Si vous avez une chaîne YouTube, voilà. Les gars, ellipse. Oui, les mecs, ça y est, c'est bon. On a fini la partie, je suis morte en 3, c'est pas grave. Ma mère, elle était réveillée. C'est grave chaud. Olé. Quand même. Les gars, juste, si vous avez une chaîne YouTube, si vous voulez, abonnez-vous. Et comme ça, je m'abonne à votre chaîne. Je vais faire un concours, abonnez-vous. Et comme ça, je vais faire gagner mon compte à des abonnés, voilà. Donc regardez juste mon compte. Code de Starpower. Caroline, voilà. Je vais essayer de tous les maxer. Et on verra d'ici là si on a tous les skins. Ok. On va partir sur du Razia. Tac. Les gars, on fera peut-être une vidéo à 8h. Non, 7h30 comme ça, tranquille. Allez, YOLO, la guerre. Bah ouais, moi j'ai mûri. Les gars, je vais crever. Je creve. Oh non, c'est la Elisa qui nous a toutes fait. Attends. Tac, tac, tac. Ok, je vais peut-être la finir. Il faut. Non, je suis mort, les gars. Clairement. Ah ouais, je me bouge, j'allais rentrer. Elle se coupe. Ça se coupe. Faut pas laisser un gel filer. C'est parti. Sensation sensationnelle. C'est parti. Oh, la Marie des shows. Oh, non, c'est Brock. Brock. Sérieusement.